Ek somoy ama Changmagun emon elak, anye building-o ham janiye no elak, bek barottun ana pore. Te senottei hono ekjonor success ba hul labot pana, achievement judi dele mon huji oi. Thik sanye guri moro ekka mon huji oi, ama manuchchune, ama manuchchunor judi sofolota, success ba achievement judi mui degonge oi, mo monan hub mane huji oide ai, ekkan achievement. Hittey ama manuchchune ikkunu ham jannon. Jemon agedi igun noi lage, igun olakke ama Changma po igun, hi nang hoide, building-o ham gotton ikkunu. Igun olode ikkunu tara prai full skill no oleyo bojam je janon ai. Ikkunu building tara tuli paron. Te senottei building-or ham olode iyen ekkan engineering-o ham. Anye ham judi nijor manye janile mon huji ene no obo, mon huji eje. Karon tara judi no jannak, tara judi mon dinei ei hamani no sikkak, amar tengagun baredi gelakkun doi. Agedi sigon ekkan cement-or ba lor sanye ham ole ama tengagun Silchorot jandoi. Silchorottun ebak enei tara ama idu ham guri gurai tengagun bebak sidu jandoi. Te idu judiyo ejo jan tobe hintu hom jadon ikkunu. Ekka ekka iye hoyekkani iyet je iye lo pore tarare ejo Silchoro igunore. Hintu to ama manuchchune je di pare tarare yo ham. Thik hodan olode jotokkon song ami ama manuchchunore ham no dibong, ama manuchchunore hamotte bicches no guribong, sedokkon song tara ham no janibak. Te mor dappe olode tara ham jannak, aro tarare amar bicches gurinei guri ham dena. Sokkene tara ham janibak. Thik sanye gurinei guri jemon ei je tara puro mane ham janyon, building-o ham tara gotton, building tullon. Ei Borondi adamot ekkore podo hure ham guri patton, mane dekkon. Te iyeni olode ekkan achievement, iyeni olode ekkan hul lagot pana, iyeni olode ekkan success. Mon huji oi, ama manuchun judi hono ekkan ham jani juna judi success onde oi, tara judi tenga poji hami humai poribar loi alulo dululo gurinei guri mono hujiye hoda battai judi poribar sale paronde oi, mor ektal mon huji oi ai. Te ei je iyeni olode ekkan olode mane success aro mane achievement. Te ittun olode ikko ole mui sigeye, mane mo satro hunde ai. Judiyo tare somajje elong, te classmate elong, hintu building-o line-odi ole, building-or hamo line-odi ole mui ta mattor. Are bicches gurinei guri confidence anine ani tare honge tui ham gor, ham gorile janibi. Sagori jon nei, sagori bagori jon nei, ham gorile hamakkai janibi, tui no janno. Igun ikkunu, igun ikko ikko mane building-or hali gor oyon. Ama Changma gom lage, gom lage, gom lage. Success manjor ele mon huji oi, mon santi oi. Te senottei ei iyeni olode je niyome ekko plastering gotton. Iyeni olode jatte ei skill labour, skill mason, skill mason-o niyome. Libi dena niyoman do siyen do amar purona Changma tradition-o niyom. Iyeni olode mane ujo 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 guri akkoi maribak, mari murai te scale-ani dolibak, te se poredi ekka ekka mosola didai finishing guribak, ekkore easy process, plastering gorana niyoman o ai. Ekkore easy process. Ei manjor success, achievement aro hul lagot pana sofolota judi ole mui ektal huji ong. Ikkunu ama tengagun ama idu agon, nole do agedi baredi jan, Silchorottun hali gorana porer, ecche Guwahatittun ana porer, Karimganjottun ana porer, Haligor, dhoron olen indi dejottuno ana porer Haligor, te ekku no lage ar. Ama manuchchune ham sikkon, ikkunu tara ham gurinei guri ei nijor hamani nije guri patton. Ijebe tara ham tara nije ekku gotton. Ama tengagun jigun hamer sigun baredi no jadon, je ama idu thadon. Ye age bor bor ejo design no gotton de ai, no janon de ai, hintu poredi siniyo gotte gotte janibekkoi. Practice makes a man perfect. Eni gurinei guri judi nitto building-o ham goronde oi, akken judi goronde oi, akkengor loge loge tara gai gai doromoro obak, design-o hamo janibekkoi. Te lagette olode ekkan atmobiswas, nijere nije bichej jana, nijere nije mui parim gurinei guri, mui janong gurinei guri, mui parong gurinei guri, uju mondoi positive mindset create gurinei guri ham golle se ham jana jai. Ei je ibe jibe nahi marer ikkunu, ei sibe olode mor hinang mui tare sigeyonge. Anyori gor, anyori gor gotte gotte janye okkore ekku ei cement-or ba building mistri oye ikkunu te. Ekku tenga hamar, ta poribar salar. Suk santi mono huji lage, mono huji lage, mono huji lage. Indi judi iye ole ai. Te jothesto je tara level-e tara je haram noi. Te tenga poije ikkunu ama Chakmagunor baredi hom jebak. Ei je ami ama tengagun ama idu thebak, Bangale no nibak, olon Bangale bej ni pan. Ikkunu Bangale nileyo je ekka hom nejadon. Agedi do 100% Changmaguno tengagun tara nejan. Building-o ham judi ole Changma sokke ham guriyo no elak. Especially 10 bojoro agedi ai. Ikkunu olode motamuti 5-6 bojoro bidiredi nigillon. Iyot do sigon guri tojongulo adamot ikkunu Changma mistri agon. Iye, indi undi sojon, mo sogedi mui degong sojon agon. Sojonottun dijon moyot gotton ni ham, aro sejjon agon. Singiri mane sigon sagon tuktak. Over bile ekkore designer sanye do noi, at least mane tara ei building foundation janon, aro tuli janon. Building-an mane tara mane finishing-o guri dibak. Hoda noi ye malikkun janye design mone hor sanye do hono ejo no paron. Ei hintu at least je building tuliye, uittun amar Changmattun gom lage, mono huji santi eje, se guri judi ham guri palle. Notte pittimit bek Changmagune anye ham jannok, anye ham janile ama tengagun ama idu thebak, onyo jade ni no paribet, mui sange ama manuchchune ham jannak, ama tengagun ama idu thedak. Bekkunore juju siddigol, umum baledi hospana, pittimi suk santi guri udok, Changmaguno idu unnoti din din bari jok.